ndaramukije abakunzi ba Ganaho TV amaremana bane namwe hatugarutse kubijanye n'umugani kuvyabaye mbona nganitwa Karimunyungu abasanzwe nyina muri Karimunyungu TV comedy nkangarutse muri televiziyo ya Ganaho TV hama tugiye kugiriranya hamwe mungira ndabibutsa ibituma tumenya kahise ka kera ko Burundi ni imigani bitito bisokozo n'ubujacu katukorere hamwe twese. Habaye ingona n'inkende vyarakundana, iyo ingona igize urubanza yarahamagara umuryango w'inkende bikanwa bakaryoherwa nko bisanzwe, uraze abacuti iyo bahuriye mu rubanza bararyoherwa bakanwa. Hamwe inkende nayo bibaye uko yarahamagara umuryango w'ingona bikanwa hanyine bikaryoherwa nko bisanzwe. Vyakabaye kera haheze nk'imisi aciye igihe ingona iragwara igihe kinini, naho yaza mu bagenzi nyene b'inkende ati jewe mugasi meze neza ndagwaye. Vyakabaye kera sinzi ukuntu ingona nyene muhungu umwana wayo ati none papa tubaragiye ku baganga canke ku bahanuzi bakakurabira iyo ngwara ukuntu vyaba bimeze. Ati oya mwana wanje ivyo bintu ndabikoze vyokunda nkamenya ingwara basi iyo nka iranci intege tukuntu vyaba bimaze. Vyakabaye kera ingona iraja ku mufumu, vyandi vyanyu nyene mumenyeye iyo umuntu agwaye ku mufumu ngo mama musigaye mwitwa ngo n'abahanuzi ngo batarama. Ingona iragenda iramubwira ati kugira uzokire iyo ngwara ni mpaka uzomanze urye umutima w'inkende. Irakanguka ati irasanuka, n'umutima w'inkende nowurya gute ari umugenzi wanje nemera, nowurya gute ti wewe uzobikora uko niho uzobona gukira. Iragenda iragira vyiga ati none nobigenza gute, nurya umutima w'inkende biciye hehe, vyogenda gute ari umugenzi nobikora gute. Harya ukagoroba akazuba kari kararengera nyene inkende iciramye ku gasenyi nyene ku Tanganyika ingona iraza. Amatunda uguma wimereye neza uguma wirira n'ibintu vyiza biriyo hari iwacu mu kiyaga. Inkende vyumvise nayo murayizi kumihwe tiyoho mugenzi wanje none ushikayo gute ko nazi koga, tifasha nyabona ushikaneyo ndonke ivyo bintu nanje ndyoherwe nk'abandi nakare ntaco wompisha. Ati jena ti ukuri umugenzi nta na kimwe tugende. Iraja ku mugongo ingona iroga hagishitse hagati mu mazi mugezi ubona nyene kataye ngo inkende yocikira kwera inkende nisi koga. Ati tinyawe na mugenzi rero ataho ubona jewe nkeneye umutima wawe, ti jewe ndabuze uko ndabigenza, ti papa wanje aragwaye, ti jewe nyabona nkeneye umutima wawe, naguhenze nta bintu iwacu biriyo, ti nkeneye umutima wawe. Inkende irashanuka ubwoba burayica, ti none gashaka ko ntazi koga ndabigenza gute, ndayicika gute, ubwoba burayica. Sinzi ukuntu igaruye ubwenge bukanyuma ati yo tewe mugenzi wanje ati ko utabimbwiye tukiri ku musozi, ti mama wawe nk'ubava yicwa n'ingwara, ati twebwe imitima tuyisiga mu giti hejuru, iyo twurutse tuyisiga hejuru, nyabona nyaragasa usubize ku musozi umutima ndawuguye n'ingoga mama wawe ntagire, papa wawe ntapfe nicwe n'ingwara. Ingona ivyumvikira nyaragasa irasubiza ku musozi iratwara. Inkende icururira ati aho ndakize kweri, taho mvuye hariya nkashika ugita takweri ndarusimvye. Ati wakicucuwe, ati imitima tuyigendana nyene mu mubiri wacu ntabwo tugera tuyisiga mu biti. Ingona birahenzwe uko ibiburiwemo byose bibuze na wa mutima byose biburiwemo. Inkende nayibona gucika ubwo rupfu sije mwahera ohera iyo ngona yajuhaye.
murakoze kuba mwabikiranye abakunzi ba Ganayo TV. Hama kubijyanye n'isobanuro y'uwo mugani dure muri comments. Murakoze. Hamwe nayaga nawe TV ubwenge ni wo